Ti napalabas, nadlaw ti Don, nga nalabaga ti mata ti anak na daytoy. Iti saan na nga mo, agar-aramat gayam iti may parit nga agas daytoy. Iti sa bali nga banger, matandanagan met nilyon, tabaka isumeten ti saruno nga ipapatay ni Don Pablo. Ket itagagayam, adtoy tituloy tinobelang nga napaulwan, panagibales. Jeremy, umasideg ka. Tadamanen iti paaramid ko kada kayo. Anya ka di ta, Big Boss. Kaya't kung aguldasan yon tibiyag nilyon. Tapno iti kasta, awanen pa'y iti parikot ko. Sige, Big Boss. Awan ti problema. Mabilbilangan ti biyag nilyon. Kaslingad na magsursurot kanya. O, sa bali na ito yun. Naskin nga tawagak ti taok. Tapno may daksukunin. Hello, o may daksukunin dito eh. Kasla dati mang palpaliw kanyak iti gargaraw ko. Sige karod, bye eh. Naskin nga ipapratok ko ti magna. Tapno may libas ako na may lumangak dito nga magsursurot kanyak. Awanin, kasla awanin ti magsursurot kanyak. Nasayat no kasta, talaga nga didak serdayan ni Don Pablo, tapno laing mapataynak. Talaga nga di kagsarden Don Pablo. Jaski, nakadlaw sa nilyon. Ket, nailang mga anak nga dagos iti sursurot ak isuna. Sana pali, ta iti kabiitan apanawan. O dandanin iti ipapatay mo, Leon. Nagang ipapataynak nga talaga. Dahil dyan Don Pablo, amok agaduan na tinangsurot kanyak idegal. Saan kayo agsik siguro nga kabailandak aguldasan? Adot ikakaduak, kat makitin na blaak kada kayo. Kayo kakadwa, tayo may pasungal. Ngal tayo manin iti laban. Kasta ka di, boss. Wan, isungag sagkano kayo laing. Tayo iti kabiitan, apa nawan. Kat, wenog gubatin tayon. Iti kampo ni Leon. Sige, boss. Wan, boss.
No may patungpal na Jeremy, tiin pilin ko nga patayin dan ni Leon. Awanen ti parikot ko pay. Papa, kasla naragsak kayo Anya ka diti pagkaragsakan yung papa? Ha? Ariel? Iho? Awan da ito iho. Basta naragsak ka kalaing. Mapatay na nga ta, Nilyon, gagayam, dililiwayan nga tarabayan tinobela nga napawalwan, panagibales, insurat to'y pagayam yo, Raymond Sabaro, agyamanak tin kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo, amin.